Vatican shiga. Ya ten hta Vatican kaw galaw nga ai 16 lang ngu na Catholic nawku hpung a Synod rapdaw zuphpawng kaba hta shanglawm nga ai Cardinal Charles Bo hpe Vatican shiga magam dap kaw san ai hta, shi numsha ni a lam hte seng nna, hkrum katut ra arawn alai ni nga ai lam, bai nna grand ginhka let matut mahkai ai lam ni hta, hpunau Buddha hte Islam hpung masha ni a htung arawn alai ka-up nga ai a majaw, nawku hpung hta e teng sha nan, sharawng shara rai shanglawm taw nga ai, hkying kaba law htam ai shi numsha ni hte seng ai lam ni hpe anhte mu mada lu na re lam, ndai Synod zuphpawng kaba a marang e, Asha dan ting kaw nga nga ai nawku hpung ni du wa na aten hta shawng lam de grau lahkam htawt sa lu na re ngu, anhte kamhpa nga ai lam hpe Cardinal Charles Bo kawn tsun ndau lai wa sai. Shing rai, ndai Synod zuphpawng kaba gaw lai wa sai 2021 ning kaw nna hpang ai rai yang, ya dai ning 2024 October praw 2 kaw nna 27 ya shani du hkra galaw sa na re ai lam, Vatican News shiga magam dap kaw nna chye lu ai.